Go̱o̱rä ɣöö bia message ɛmɛ bia jɛ liŋ a gɔaa very carefully. Tharkä mɛn cia rɔɔdu luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ yɛ ri̱c ɛmɛ. Dee raan a la̱r ɛ yɛ ŋu? Mɛn cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ. Ɛŋu yɛ ri̱c ɛmɛ? Kɛ ɣöö gua̱ndɔɔŋnikɔ kɛnɛ gua̱nikɔ tin ku la guut dɔɔŋnikun. Luäŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ lam kɛ nyi̱ti kiɛn mëëdan. Ɛmɛni ɛ kɔn gua̱nikun ti ti bä mi thilɛ ɣöö ci rul da̱k bä. Luäŋ nɛy rɔ kɛ lam. Kɛ ɣöö nhök in la cual kɛ, nhök in la liŋ yɛn ɛmɔ, nhök in la cual kɛ the joint bond nhök. Ɛ ci ma materialistic love. Mi la cual kɛ joint bond nhök ɛmɛ. Ɛ jɛn mi luäŋ na rɔ kɛ lam kɛ jɛ. Gua̱nikɔ luäŋ kɛ rɔ kɛ lam. Gua̱ndɔɔŋnikɔ luäŋ kɛ rɔ kɛ lam. But yɛ ri̱c ɛmɛ cia rɔɔdun luäŋ kɛ lam. Ɛ bi ri̱cdu ɛ bi jɛ lam. Cirkɛ lam ɛ la lam kɛ kɛ mëë lɛ kärɔa lam kɛ jɛ mëëdan. Kɛ ɣöö wut luäŋ ɛ nyal. Mi go̱o̱rɛ nyal kɛ lɔcdɛ kɛɛliw cɛ lät kä ti diaal kä cɛ wä lo̱k yɔɔ lɛ wut ɛmɔ. La nyam a luäŋ ɛ kɛ lam. Kä nyam mɔ mi ca jɛ lo̱k ɛ ri̱c buɔɔlɛ. Kä gua̱ndɔɔŋnikɔ yɔɔ kä gua̱nikɔ mi ca lo̱k ɛ ri̱c buɔɔlɛ, ɛ ci ri̱c buɔɔlɛ jɛ lo̱k. Kɛ whatever the reason is. Kä ca rɔɔdiɛn nhɔk kɛ ɣöö la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ rɛy nyiɛth, la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ rɛy thɔɔli, la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ rɛy kui̱ni, la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ rɛy nhial, la jɛ wi̱i̱ a go̱o̱rɛ cäŋ ti ɣɔw kɛ tɛr ɛn ka̱m ɛmɔ la wëëkɛ. But mi ci nyam jɛ wä turn down one day. La nyam a luäŋ ɛ kɛ lam. Kä mi ɛ wut ci nyal wä nyɔk kɛ turn down ɔ. La nyamɔ, la cɔwdɛ, la boyfriend nɔmɔ, la ja luäŋ ɛ kɛ lam. A jɛn kulɛ tekɛ dit mi dɔ̱ŋ cia liŋ mëëdan, tekɛ dit mi wa ca kɛt mëëdan. I̱ wa la naath ɛ wee nɛnɛ, luk gat kuath i̱ ci gat bi jek bi kɛ dua baŋ. Ci mëë ci luk kuath tho̱nyä kɛ cia nɛn. Kɛn ya wec kɛ lac kɛ nyaliŋ nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr. I̱ luk gat kuɔth, cualɛ luk gat kuɔth ɛn gat ɛmɔ. Nhɔakɛ jɛ nyal, nhɔakɛ jɛ nyal kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ko̱n nɔmɔn ɛ 1970 wäkɛ 60. Ɛmɛ kɛt jɛ ɛn dit ɛmɔ. Kiɛ early 80 bä, I don't know. Mëë ci luk gat kuɔth ɛmɔ. Cɛ nyal luk, cɛ nyal ruet. Kä ci nyal jiök ɣän dee lom. Dee lom kä cam rɛɛk. Dee lom pul wëëni. Dee wä lom kä pul mokni. Dee wä lom kä dual gök. Dee wä lom kä bil jakɔak. Dee wä lom ciɛ waw. Dee wä lom jaa ciɛ whatever. Cɛ lo̱k cɛ jiök bä go̱r ji̱. A ji̱n biɛ lom cɛ wee kä cɛ gɔaa. Kä kɔrɛ ci ŋu tuɔɔk. Ci luk gat kuɔth ɛmɔ cɛ nyam dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk ɛ jiök a thɔŋ ɛmi cɛ nyam mëë cikɛ diɛl lat kɛn jɛ. Nyam mëë cikɛ diɛl lat. Cuɛ tecdi cuɛ lo̱k. Mëë ci ruɔ̱n thuɔ̱k inɛnɛ ca na jiök i̱ bä dit kɛt. A ɣöö lamɛ luk. Luk gat kuɔth i̱ ci gat ɛ bi jek bi kɛ dua baŋ. Ci mëë ci buk kuath tho̱nyä kɛ cia nɛn ko̱mɛ ci buk la jaw cɛ la wiath tho̱nyä jɛ wi̱c na. Shit, what wrong with these people? My message jakä yɛ ɛn walɛ, my children, my daughter, my boy, liɛŋɛ jɛ ni ɛ walɛ. Tharkä mɛn cia rɔɔdu luäŋ kɛ lam kɛ jɛ. Mɛn cia rɔ luäŋ kɛ lam kɛ jɛ. A ɣöö nhɔk yɛ rɔ kɛ ti la cɔal kɛ the materialistic love. The materialistic love, not the bond joint, not the joint bond love. Mi jiɛn a lɔc. Ciɛ cia rɔ thuk a lam. A jɛn kui̱ la guic mɛ la ya luɔm kɛ gar kuɔth la ya luɔm kɛ cuɔl kui̱c mi inɔ. Bɛ yi ba̱ny gaat diɔ̱k bɛ yi ba̱ny gaat ŋuan kɛ ɣöö go̱rɛ nɔ luɔmdu. Kä ji̱n nɛnɛ in nhɔkɔ ni ji̱. Nhök gɛ muny mi do̱ŋ di̱i̱t ci di̱t a pay cɛl gat a cual inyɛ pal lul yuɛlɛ. Nhök gɛ muny mi do̱ŋ di̱i̱t. Ɛ nhök gɛ thilɛ tiɛɛl ɛ nhök mi cɛ pa̱a̱r kɛ wat. Wa nhɔk gɛ kɛ bi̱i̱ nhɔk cieŋ ni rɛy lɔaacdä. Kä bɛ cäŋ rɛy lɔaacdu ca wee ni ɣɔaa diaal a kɔn ca la luɔ̱ŋ kɛ dääk. Kɛ ni guic ca wee ni ɣɔaa diaal a kɔn ca luɔ̱ŋ kɛ dääk. A jɛn mi ku yɛn lɛ nhɔk ni mandɔɔŋnikun yɛn dhɔɔl ɛn täämɛ. Kɛ kui̱ materialistics. Lo̱k yɛn nyiee manikun a jɛn bia mandɔɔŋnikun manikun bia kɛ bɛ kuɛn ɔ tin kualɛ cɔl ɛ cɔ kɛr mama tin ku la mɛn kɔ. Kɛ kui̱ materialistics love. Not exactly love. Not joint bond love. Nhök kɛn jiɛn rɛy cɔɔni. Nhök kɛn jiɛn rɛy cɔɔkä. A jɛ lɛ ji̱ kɛ rɔ a luɔ̱ŋ kɛ lam. Tharkä mɛn cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ a jɛl yɛn a lɛɛp lɛɛp kɛ gaat, jɛl yɛn a lɛɛp lɛɛp kɛ gaat. Ca ji̱ ba̱ny gaat diɔ̱k, ca ji̱ ba̱ny gaat ŋuan a yɔ̱ŋ. Ca rat dɔ̱diɛn wä ba̱ny gaat diɔ̱k bä tëë nyam mi yɛ wä ba̱ny gaat diɔ̱k kui̱c mi tëë nyam mi yɛ wä ba̱ny gaat ŋuan kui̱c mi. Kɛ ɣöö ji̱n nyal nhɔk cɔwdu kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɔwdu nhɔk yɛ kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ materialistic. Ken yɛ guiy ɛ jɛn ɛn ci tuɔɔk ɛ tämɛ kä nhök ɛmɛ mɛ cia rɔ luäŋ kɛ la̱ŋ guic ɛmɛ dhɔl ciec cia kä thuk kɛ la̱m ɛn nyiti. Dhɔl ciec cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö la̱t kɛ yɛ jiäk ɛ puc gaatkä. Lät kɛn yɛ jiäk ɛ la thuɔ̱k. Mi ca thar ɔ jiäk i̱ yɔɔc cɛ mur i̱ jiäk cɛ thuɔ̱k. Bɛ wä wa ciɛ mur nya luaaki ciɛ mur nya yɔɔli ciɛ mur nya kɔaŋi ciɛ mur nya muɔɔni cɛ jiäk ɔ rot wa kuk wä. Bɛ mur mi ji̱ di̱t bɛ wä nyɔk ɔ käni. Kui̱c wec kä Dipou. Kui̱c wec kä Agarfa. Kui̱c wec kä New Land. Kui̱c wec kä Larɛ. Kui̱c wec kä Yetaŋ bɛ mur dɔ̱diɛn bɛ wä nyɔk ɔ mi jiäk ɛ yɛ. Bɛ wä nyɔk ɔ mi jiäk ɛ yɛ bɛ wä nyɔk ɔ ben piny bä cɛ da̱p gat kɛl ɛ mur ɛmɔ cɛ rɔ nyɔk ɔ yiɛn. Wëë kiɛl ɛn buɔr wëë mur ɛn ji̱ di̱t. Kɛ ɣöö mur ɛn cɛ jiäk cɛ jɛ go̱r go̱o̱r ɛn ni mur ɛn ji̱ di̱t cɛ lac kä nyan di̱t ɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱t ban jal pay go̱r wa ka ŋuc dhol liɛl liɛl kɛny ɛn ɛmɛ. A jɛn ku kɛnɛ la nhɔk man dɔɔnikiɛn ɔ. Kä ci wut kɛl ɛ cu bi lar kä kɛ cäŋ ɛ dan mëë ci kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ nhök man dɔɔnikiɛn ɛmɛ bɛ liɛl bɛ piny. Nhök man dɔɔnikiɛn ɛmɛ bɛ liɛl piny. Cuɛ kulɛ bä ruac cäŋ ɛ pan. Ɛ yɛn man ni kɔ di yɛn duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱l nhɔk nɛy ni yɛ ɛ cia puc aŋa lɛr yɛ mɔ nhɔk nɛy ni yɛ. Ɛ bi yɛn kua ko̱t kɛ yio̱w ti 2500. Ɛ i̱ bɛ yɛn kɔn nhɔk nɛy ni yio̱wkun. We just love your materialistic, you motherfucker. According to the dhɔl. Ci dhɔl nhɔk ni yɛ. Ɛ jɛn mi ci nyit i̱ bä kɛn dɔŋ kɔ, I mean, kɛn cokɛr mamani ti ti̱i̱m. Ɛ jɛn mi ci kɛn gaatkiɛn luäŋ a lam ko̱k a gaatkiɛn. Kɛ gaatkiɛn. Wut la luäŋ ni ricdu. Nya la luäŋ ni ricdu kɛ lam. Ci gat döödu mi go̱o̱r ji̱ kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Mi ji̱n go̱o̱r ɛmɔ. Ciɛ dee luäŋ a lam. Amɔ kulɛ riɛɛr kɛ wä tha̱a̱ŋkun ɛn dee a pa̱ny a jɛn ɣöö ciɛ kɛ dee luäŋ kɛ lam kɛ dhɔl. Kɛ ɣöö kɛ gaatkun kɛ gaat döödun. Kɛ gaatkun kɛ gaat döödun. Ciɛ jɛn bee ɔ. Ɛ ji̱n jiɛn ɛ kulɛ wä kɛ yɛ. Kɛ yio̱w ti 5700 cɛ lac kä nyan diɛŋ yɛn yɔ̱a̱r nyɛ wäär ban jal pay dhɔr. Duri wä lan ni hotel kɛ kä Gambɛlɛ. Duri wä lan ni hotel kɛ kä Kuäär Gäŋ. Duri wä lan ni hotel kɛ kä Yietäŋ. Duri wä lan ni hotel kɛ kä Mɛlay Yual kɛ Banup Daak. Ɛ? Yala, ɛ jɛn mi ci man dɔɔnikun bä, ɛ jɛn mi ca dhɔl luäŋ kɛ lam kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ materialistic love. Love ciɛ yieth gaatkä. Love ɛ bɛr ɛ tɔp cä yɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r mëëdan. Ɣän ka̱n nyal mi nhɔk rɛy tëëkä dee ɣän ciöp rɔɔn. Ni mëë kuaŋä gar. Ɛ bi lɔcda wä li̱k kɛ jɛ. Ba nyal bi tok kɛ nhök kɛ wi̱c ɛmɛ. Wi̱c ɛmɛ mi la cɔal kɛ United States ɛ jɛn cäŋ ɛ tuɔɔk ɣöö love ciɛ yithi. Kä yɛ jiök cäŋ ɛ dan ɣöö gat kɛl kärɔadɛ nyam kɛl kärɔadɛ. Mi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi a wi̱c ɛmɛ. Mi la my girlfriend mi dan. Thɛn nhɔk kɛ nhök mi mac mi pen a ralɛ ni kɛn a nyar puɔ̱n ma kuɛ kɛ mi gat kä tɔŋ yɛ yɛm. Gat mi la ciötda cɔal kɛ Nyacarä Jol Gany. One of my beautiful women, one of my beautiful sister, one of my beautiful friend. Ni ɛmɛn kä diaal tɔ cä kuɛn tɔ ka̱n ciek nhɔk kɛ nhök ëë cä nhɔk ni gat mi la cɔal kɛ Nyacarä Jol Gany. Thilɛ. Our 5 to 6 years relationship ɛ one of the smooth. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ ŋot ɛ thi̱n. Ɛ nhök gɛn ci liɛl piny mi la liŋ i̱ tëëk ɛ nhök mi ci liɛl piny cɛ liɛl piny. Ku la jianɛ kɛ 9 hour. Every weekend ba jianɛ kɛ 9 hour waŋ kui̱c ɔ. Waŋ kui̱c Colorado mɛ wa̱ thi̱n. Mi cɛ pɛn kä Friday. Gan maar bä Hummer lath bä Hummer wä pick kɛ yio̱w ti 400 dollar. Bä pick kɛ 400 dollar ɛ jɛn ci gath ɛ jɛn ci gath ku pay wä nhial. Mëë yi gath ku wä nhial yi gath cop ni kä mur nyɛ dɛk. Bä pick kɛ 400 dollar. Bä dɔŋ kä bä te thi̱n bä te thi̱n. La ɣän ɛ wi̱i̱ a yiɛl piny ni thuk duëëlɛ kɛ 9 hour. Non stop. My Hummer. A jɛ nhök ɛn ɛmɔ. Ci raan nhɔk kɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä ben ni yɔɔ. Ciɛ yɛn nyi̱di mɛ dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Cɔwdu nhɔkɛ ɛn täämɛ nhɔkɛ gua̱a̱th thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi rɛy jɛ tuɔɔk ben mi ni ɛ nhɔk ɛn cɔwdu kamɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔk ni jɛ. Nhɔk ni jɛ baaŋ inɔ. Kɛ ɣöö wut puɔ̱nydɛ wut ɛn bi luäŋ kɛ lam. Wut ɛ wi̱i̱ nhɔk ɛ thil duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ kä run mi cɛ duɔ̱ɔ̱r wä jek. Mi wëë liɛl nyimuɔɔr wä ba̱ny piny. Gaat kä mɛmɔ yɛn i̱ cia rɔ dee luäŋ kɛ lam bi luäŋ kɛ lam ɛ wut ɛmɔ. Amäni ji̱n bä ji̱n wut ɛmɔ bä ji̱n dho̱o̱l ɛmɔ bä. Nyimuɔɔr ɛmɔ mi nhɔk yɛ ɛlo̱ŋ ɛlo̱ŋ ɛlo̱ŋ. Kä thilɛ tetdu duɔ̱ɔ̱r. Bat run mi ca wä tëë duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ wä ba̱ny piny. Bi ɛ luäŋ kɛ lam bä. Thar kä mëë luäŋ gua̱ndɔɔŋni rɔɔdiɛn kɛnɛ nyiëëkiɛn. Ɛ ɣöö ɛ nhök mi thil ka jɔk. Ɛ nhök ciɛ easy. Diɛt ɛ ya kɛt ɛ Nyapal Luel Luel ɛ jɛn pek diɛt nhök ciɛ easy. Nhök ba jɛ bɛ tok ɛ ro̱l ɛmɛ ɛ wä bä nyal nhɔk. Ɛ wä bä nyal nhɔk. Yia bi nyal ɛ ni lɔɔcdä. Mi cä wee caarä jɛ la ŋa moc jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn, la ŋa moc jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ Nyajol Gany lɛ ɣän nanɛ ɛn ɛ jɛn te nhiam dämɔ. Mɛn gua̱a̱n la dee yɔɔŋ computer la dia ben jɛn ɛ Nyacar la bi la dia cär ɛ Nyacar la ɣän dia yiɛn ɛ rat diɛn gɔl inɔ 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 ɛ Nyajol Gany nɔ. 'Cause she's a beautiful though. Na la wä kɛ thuɔ̱k yɔ. Ram ŋäc Nyacar. She's a beautiful young woman. In our society kä United States of America, she's not an easy woman. She's a beautiful. Nhök ciɛ easy. Mɛn dee la̱r yɛ ɛn walɛ, ɛn walɛ, ɛn walɛ. Yɛn gaat kɔ. Thar kä mɛn cia rɔɔdun luäŋ kɛ lam kɛ jɛ. A ɣöö nhökdun a materialistics. Min ci nhökdun kua materialistic. Wa a yäŋ yur a liɛl nyɛ muɔɔr yiëë deri a luäŋ a lam. Wut ɛmɛ mɛ yual a luk gat kuɔth ɛmɛ cir ɛ wä loc a la thönyɛ. Kɛ ɣöö ciɛ thöny mɛ go̱o̱rɛ nyamɔ mɛ dan ciɛ thöny, but cɛ wi̱i̱ a thöny after ca ben kɛt. Luk gat kuɔth ci gat bi jiɛk bi kɛ duɔ baŋ. Ɣöö nyi di biakɛ ci mëë ci luk kua thönyɛ kɛ cia nɛn. Ɛ lac kä nyan diŋ nyin yɔr nyi wuɔr ban jal pay dhɔr. Ciek ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ cɛ liŋ a wa ja tɛɛkɛ. Bɛ moc kɛ interview ci ri kɛ nyɛ buɔth ŋuanyɛ cɛ moc kɛ interview. Mëë nini ti kɛ kɛn päth ti. Bɛ my in-law ni ruɛy gat kuɔth bɛ make sure ɣöö jakä jɛn that region. Kä ciek cärɛ mɛ ya nɛn cärɛ mɛ ya pastor bä kɛ guɛc a yɛl a guɛc ni. Kɛ ɣöö ya nyuɔth bɛ ruɛy cäk yɛ dan. Bɛ ruɛy ja go̱o̱rɛ jɛ, bɛ ja go̱o̱rɛ jɛ bikɛ wä kä wifi mi gɔaa. Kä jɛn Gambɛla region ɛmɔ. Bɛ ŋä notify bɛ wä kɛ cäŋ ɛmɛ, bɛ yɛ notify cäŋ ɛn ci nɛy ɛ jek kɔn ɛ ruɛy ɛ ciek ɛmɔ. A wa ja tëëkä. Kɛ kɛn nyier 70 kɛnɛ 60 ja tëëkä. Cä nɛn mëë thieckä jɛ ruɛy cäŋ ɛ dan go̱o̱rɛ wä bɛ bi nyɔk ɛ no̱o̱ŋ bɛ ti lat ɛ ti bɛ kɛ bi lat. Ɛn ti ti mɛmɛ yɛ kɛn ɛ jiäk kɛ ka̱n ɛ kɛn ɛ jiäk bɛ bi lat ɛ gɔaa. Luk gat kuɔth ɛ ciɛ gat bi jiɛk bi kɛ dua baŋ. Ci mëë ci luk kua thöny kä cia nɛn cɛ lac kä nyan ni nyin yɔr nyɛ wuɔr ba jal pay duɔr. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱rɛ bi lat jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛ nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma thiec da̱a̱ŋ walɛ thar kä mɛn ci nyiëëŋ rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ. Thar kä mɛn cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ kä ŋa̱r kɛ yɛ ŋa̱r kä ŋa̱r yɛ rɔɔdun ŋa̱r kɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛmɛ. Ɛ wä nhɔk yɛ rɔ kɛ wä ti ŋak kɛ ŋuak. Mi cia rɔ nhɔk kɛ wä ti ŋak kɛ ŋuak. Nhök kɛ ci ben ɛ la wä nhɔk kɛ raan kɛ wä ti kɛ duɔɔr mi thilɛ liɛl nyi muɔɔr duɔɔr lo̱k kɛ ji̱. Ɛ jɛn mi cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam kɛ jɛ. Ni kä United States, ni kä Canada, kä Europe, Australia, amäni dhɔran piny. Ɛ jɛn culture ɛ kɛl ɛ ti yɛn thi̱n ɔ. Gaat diaal, gua̱a̱r diaal jäl kɛ lɛp lɛp kɛ gaat kɛ single mother kä United States mɛ ruac thokdan. A dɔ̱ŋ lɛl a ŋuäni yɛn. But mɛn ci yɛn dee kulɛ ŋuän kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ a ɣöö mɛn ti ŋuan gua̱a̱r ti ŋuan tëë dap kɛ kɛ 90 kɛ dap kɛ kɛ late 80. Ɛmɛn ni ɛn, the rest 2000 bä. Kɛ ŋa̱t kɛ widow. Ca cɔw kiɛ näk kɛ macakɛli. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bär kä Ethiopia. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ kä South Sudan. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛpɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti la yual kɛ Chinese. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti la cual kɛ Culuk. Ɛ yɛn. Ci ŋuani widows. Ci ŋuani widows. Kä kɛ. Ɛ jɛn mi ŋot kɛ jäl kɛ jal lɛp lɛp. But a ɣöö luɔm kɛ kɛ dhɔl baaŋ. Mi ŋot. Dee yɛr ɛ wä luɔ̱ŋ a lam di bɛ nyɔk ɛ mi luɔcɛ jɛ thar kä mɛn ciar a luɔ̱ŋ a lam kɛ jɛ ɛ ɣöö nhökdun a materialistic love, not the born joy, not the joy born love. Nhök ɛ jiɛn, nhök ɛ jiɛn ni liɛl, nhök ɛ jiɛn ni liɛl yuɛ cien du bɛ rɛ̈n ni piny jiɛn ɛ ni liɛl yɛ lac kä nyan di nyin yɔn nyɔk. Ɛ nhök mi jɛ ku jiɛn ni liɛl ɛ yɛ ku jiɛn ni liɛl. Bɛ cien du bɛ rɛ̈n ni piny, bɛ cien du bɛ rɛ̈n ni piny, bɛ gak ku ti bɛ kä pik, bɛ kä pik. La ben a pɛl jɛ raar a dhɔt ni. I love you, Nyashar. I love you, Nyashar. I love you, Nyamatoto. I love you, lo. I love you. Kɛ jɛ guic nhök ɛmɔ cɛ jiɛn. Ɛ nhök ɛn ci liɛl peny mɛ mala yɛn a lar ɛ tëëk ɛ nhök mɛ ci liɛl peny ɛ jɛ nhök ɛn ci liɛl peny. Pua̱nykun ɛ ta̱a̱ mi go̱o̱r yɛn ɛ wä bia rɔ luɔ̱ŋ kɛ lam. Nyuakɛ another channel kɛ Cash App. Nyuakɛ another channel kɛ Kɔrɔn. Nyuakɛ jɛ kɛ mi kui̱ yɛn ɛ Cash App. And another channel. Moc rɔ kɛ ram mi bi nhɔk ni jɛ baaŋ ala ɣöö nhɔk yɛn rɔɔdun baaŋ. Cäŋ thilɛ tetkun duɔɔr, cäŋ thilɛ ŋu, mɛrɛ jɛ tuɔk ben. Bia kɛ thuk ɛ lam ɛ dhɔl ɛ bikɛ lac, bikɛ lac, bikɛ lac yio̱o̱k mi jɛ thiec cam tiɛt ɛ ya gɔaa nyiti. Bi riɛk ku la ɣöö mi cia jɛ tuɔk ɛ tämɛ. Ciɛ ɣöö ci dee te duɔɔr. Kɛ ɣöö generation ɛmɛ kiɛ 21st century ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö mi thilɛ ji̱ duɔɔr a ji̱ liɛl to. A jɛn kulɛ dual kɛ dhɔl kɛ kuënɛ a luɔm kɛ ni yɛ, a luɔm kɛ ni yɛ baŋä kɛn. Kɛ ɣöö lat tha̱a̱ŋkun ɛ bä ni kä jɛn social media, lat yɛn ɛ kä social media. Wa nyin ti nɛy kɛ kuɛn ti ya cip rɔn cɛ kɔn wä kä TikTok conference mi lät yɛn ɛ one day. Kɔn ti nɛy kɛ luɔ̱ŋ kɛ kuɛn ti kɛ nyiekun ya bä rɔn ya kɛ kä tuc yɛn a ɣɔk ti ŋuan ti kuɛc kɛ luɔ̱n ɛ jɛn ɛ kuath. A jɛn thil duɔ̱ɔ̱rä. But tëëkɛ kɛl mi cä la̱r yɛ cäŋ ɛ dan lo̱k yɛn ɣöö liŋ yɛn ɛ. Puɔ̱nydu mi nhɔk ni jɛ puc jɛ nyimuɔɔr ɛmɔ a nhɔk ni jɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw. A nhɔk yɛ puɔ̱nydɛ derɛ ciɛ man ni jiök wut ɛmɛ nhɔk ɛ ɣäk. Kä thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän bä rɔɔdä wä kuɛn kɛ ji̱tdä one day. Nyamɔ ba ruacdɛ liŋ ɛ ciɛ mani mi wëë wä nyuur kɛ ciɛ mani. A wëë wä nyuur kɛ ciɛ mani. Ciɛ mari mama baba. A beth bä lɔ ma nhak a jɛ kɛ nhöŋ bä kɛn yɛn ɛ nɛn. Mi ɣöö di yɛn ɛ lo̱k kɛ ɣöö thilɛ tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Nhök ɛmɔ ma nhɔk ɛ ɣä baŋ ɔ kä thilɛ tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä nhɔk ɛ jɛ thilɛ tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Palä nɛy kä. Mamadä ɛ nɛ ɛ ɣä naŋɛ bä rɔɔdä wä kuɛn kɛ ji̱tdä. Mëë la lar kɛ nuääri mëëdan bä rɔɔdä wä kuɛn kɛ ji̱tdä. Mi nɔmɔ la nyal la ja thöpkɛ. Ɛ cia dee dual yɛn dhɔɔl but kɛ ɣöö cia pel nhɔk yɛn ɛ luɔmdiɛn ala thuɔ̱k. Mi nhɔk ni jɛ nyal dee nyal ruac kɛ ciɛ mani bɛ jiök bä rɔɔdä wä kuɛn kɛ ji̱tdä baba one day. Cuarɛ diɛɛr kɛ jɛn ɛmɔ dee nyal a lɛl. But kɛ ɣöö ci yɛn a go̱r bä ɣän ɛ wɛy. A jɛn kuɛ la ben a tëëk kɛ accident ni nɛmɛ wanɛmɛ. Gɛ yɛ nyamɛ ciek ɛmɛ jɛn, I think cɛ tekɛ gua̱a̱th lat kɛn a cɔw nyam kɛl. Ɛ jɛn ɛmɔ tekɛ gua̱a̱th lat kɛn cɔw nyam kɛl ɔ cɛ cɔw nyam ɔ cɛ nhɔk gua̱a̱th lat. Kɛ ɣöö cɔw nyam ɔ supervisor gua̱a̱th lat. Ɛ jɛn a wanɛ män a ɣän ci cɔw nyam ɔ cɛ nyam ɔ tekɛ gua̱a̱th lat ɛmɔ ku la thɛkɛ tɛɛr dɛmɔ cɛ lom. O ciek diɛn gat ɛmɛ cɛ ŋa̱c ɣöö cɔwdɛ gul kɛ dɛt kɛnɛ jɛn gat ɛmɛ kɛnɛ jɛn nyam ɛ liɛl kuɛl ɛmɛ mɛ ku la thɛkɛ tɛɛr ɛmɛ gul kɛn tekɛ dɛt kɛn jɛ. A ɣän diɛw ɛ jɛ cɛ gul lom cuɛ cak cu lath lɔcdɛ. Go̱o̱rɛ wɛy mi bɛ pa̱a̱ny a ɣɔt kɛ jɛ a gɔaa ɣöö a ɣöö nyam ɔ cɛ cɔwdɛ lom kiɛ kɛnɛ lom. Ɛn ni thɛt bɛ lɛ yɔ̱n ɛ cɔwdɛ telephone. Cuɛ nyam ɛ naan a ya lom ɛ cɔwdɛ cuɛ yɔ̱ telephone. Paraar. Paraar. Telephone ni te wi̱i̱ mi different. Jɛ wi̱i̱ lɛ lɛ thiɛt ci bä rɔn. Paraar. Rar, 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 rar. Cua kam nhial. Hello. Mal ɛnu. Mal mi gɔaa. Oh. Ɣän cualɛ Elisha. I mean, cualɛ Alisha. Oh, Alisha cä ji̱ ŋa̱c, mal, ɛ ji̱n ciek my boss. Jɛn a puc ciek ŋi̱c a puc. Ɛ jɛn ɣän ciek your boss. Okay. How can I help you? Cɛ wee mɛn go̱o̱rɛ jɛ wee beth la̱r ji̱, diɛw jɛ ji̱n yɛn a cɔw ti yɛn kɛ relationship mi ci liɛl pɛny. Ciɛ thuɔ̱k. Ci nɛ tekɛ relationship kɔn jɛ. Wä. Ɛŋu cuɛ gak din ti yɛn kɛ relationship yɛn jɛ. Lakin mɛ yɔt ɛmɛ cän yɔt ɛ ɣöö gak kɛ ji̱. Oh, ci nɛ, just a work mate ni jɛ. No, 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 no. Gak kɛ yɛ la diali wɛ. Okay. Ɛn cän yɔt kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dɔŋ bä gak kɛ ji̱ ciɛ jɛn yɔt kɛ ɣä mɔ. Oh. Yɔt kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö ji̱n bä go̱o̱ri jɛ di te teekɛ ciɛ jɛn. Puc dee te teekɛ wä nyamarɛ ŋu. Okay. Cɔwdä kɛ kɛ ni̱n pay bärɔw tɔ pay wä ti. Ca liɛl nyi man diagnose kɛ HIV. What? Nyɔkɛ jɛ kuël a wakä nyamɛ. Ɛ nyamɛ kualɛ yɔt kɛ kɛ jɛn ci liɛl nyi man tekɛ relationship kɛ cɔw ran. What? Yeah. Ayo, my God. Kuël a wiɛ, my God. Ayo, my God. Ca nyɔkɛ thiec kä mɛ ku liɛl nyi muɔl a wiɛ, my God. Aŋu la riɛk di mɔ? Aŋu wula riɛk di mɔ? Aŋu wak i̱ your God? Ayo, my God. Ɔ ca ji̱ lom a cɔwdä mɛ wi̱i̱ ko jɛ jɔɔc thok rut tämɛ. Cɛ lɛ ruac ɛn wi̱i̱ ni yɛn. Ayo. Aŋu bä kulɛ lɛl ayo, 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 ayo. Ayo. Ya ŋu ku lom kɛ ya ji̱ o. Ɛ, shut up. Ma naan ciɛ lar ci tekɛ relationship kɛ jɛ. Kualɛ no̱ŋ ni ji̱ thok kamɛ lɛɛr ɛn ɛmɛ nyamaar mi kɛn ɛ ji̱ lom. Cɔwdä ca diagnose kɛ HIV. Mɛ cɛ cu jɔɔc thok dee ala wä cä la ruac bä ni nyamɛ. A nyamɛ danɛ a kualɛ yɔt telephone. Lo̱ŋ liɛl nyi ma ruac kulɛ wiɛr yɛn. Ayo, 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 ayo. I love my life, oh. Yɛ yu jɔɔc thok liɛl nyi ma ni ya lom a cɔw nyam. Kä ɣɔn nyamɛ ni yɛ wä bä kulɛ jɔɔc. Ci nyal ci cieŋ mɛ yɛ ŋa̱c wä cɔw dee cɛ nyam lom. Yɛ yu nyamɛ. Ala wä, lo̱ŋ a wä liɛl a ruac ɛn wiɛr a lɔc a gaŋ telephone. Ayo, yo. Cua nyɔk a jiök bä, cɛ nyɔk a jiök nɛnɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ dɔktor ɛ ku cɔwdä diagnose, ɛ dɔktor a kɔn diaal. Ji̱n bä deri schedule, deri rialikä kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee liɛl nyimuɔɔr ben ciɛk. Ayo, ayo, ayo. Alo, yɛlɛ liɛŋ. Lo̱k ni ɣöö ya lar ti cɔw nyamɔ kɛ jac bi. Wi̱i̱n a jɛn ce̱tkɛ nɛmɛ. Lom yɛn kɛ takä na kɛ thil nhökä. Kɛn yɛ guici. Kɛ ɣöö nyamɛ duŋ kɛn ciek ɛmɛ jɛ rialikä gɔaa bɛ fa̱a̱ny a ɣɔt. Cɛ dee ŋa̱c ɣöö cɔw dee ca lom ɛ nyamɛ. But kɛ ɣöö cɛ naŋ kɛ way mi wä official, way mi bɛ detective, way mi bɛ make sure. A ɣöö nyamɛ ca lom ɛ cɔwdɛ kiɛ ka̱n a lom ɛ cɔwdɛ. Cuɛ jɔɔc ni thokdɛ mɛn ca jiɔ cɔwdɛ ca liɛl gua̱n diagnose kɛ mi la cɔl kɛ HIV. What? Cuɛ ciek ɛmɛ kulɛ nyɔk mi thiec. What cɛ wee yɛ? Ca liɛl gua̱n diagnose kɛ HIV last week. Kualɛ warning ni ji̱ mi ji̱ ram mi ka̱n lom a puc, be careful. Ayo, ayo, kɛ cu yi wiɛn yɛn a shut up ya. Kä mɛ ca i̱ lom a cɔwdä mɛ ɛ yar. Te kɛ kɛn go̱o̱r bi lar jɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.